El siguiente video podría ser perturbador para audiencias sensibles, se recomienda discreción. En este video conocerás algunos sonidos registrados de criaturas gigantes de metrajes encontrados de internet. Estos sonidos harán que te des una idea de cómo sería estarlo bastante cerca de un avistamiento de esta magnitud. Es por eso que mejor comenzamos. Este es uno de los audios más escalofriantes y es emitido por esta entidad que lleva de nombre Nyx, el cual es el mismo nombre de la diosa griega de la noche. Este es un ser extremadamente deforme con cientos de extremidades que salen de él, dándole una apariencia bastante bizarra. Este sería uno de los casos más mortíferos de gigantes hasta la fecha. En el audio se escucha cómo se está llevando a la gente. La época de cuarentena del 2020 fue un periodo de tiempo bastante extraño para la humanidad. Los diferentes gobiernos del mundo se encargaron de que la gente no saliera de sus casas en su mayoría, pero en una dimensión alternativa a la nuestra, dicha cuarentena no se debió a ningún virus. Durante un lapso de 2 años se reportó la aparición constante de seres gigantes, al mismo tiempo de un apagón masivo a nivel mundial. Todos quedaron incomunicados, aparte del extraño comportamiento del gobierno para encubrir sus apariciones y eliminar las pruebas de su existencia. Estos gigantes actuaban con una violencia extrema hacia los seres humanos que se encontraban en las calles. Estos tenían una apariencia descrita como seres gigantes con cabeza de ave y cuerpo sin brazos. Este fue uno de los únicos registros de audio durante aquellos años. Este gigante tiene un contexto bastante perturbador. Está pasando de nuevo. Realmente, esto sucede cada año. 2 personas son elegidas por él. Es como una especie de tradición. Los habitantes del pueblo celebran su visita y le dan la bienvenida con un sacrificio. El sacrificio debe ser sangriento. Debe derramarse sangre de los no creyentes. Yo, por mi parte, ya he aceptado esto. Tú deberías hacer lo mismo si no quieres ser sacrificado. Y este fue el metraje de su audio. El siguiente incidente fue registrado como 2014 incidente del rostro. Esto ocurrió justo cuando un guardia de seguridad salió de su turno de trabajo. Esto a las afueras de un banco en Ayacucho, Perú, cerca del lugar que estás viendo ahora mismo. Aquel día le había tocado trabajar hasta tarde, momento en el que pensó que a causa de haberse desvelado estaba alucinando por lo que estaba viendo. Lo que logró registrar con su cámara fue esta fotografía, acompañado con el siguiente audio que también logró grabar. El siguiente suceso es conocido como el verdadero primer avistamiento, correspondiendo al gigante conocido como la Fe Errante o Día 17. Antes se pensaba que únicamente se tenían las fotografías ya conocidas, las cuales corresponden al año 2018 como fecha de aparición de la criatura, aunque este nuevo registro audiovisual nos deja saber cómo fue el verdadero primer avistamiento de tal gigantesco ser, posiblemente sucediendo en algún punto entre 2005 y 2008. Esta imagen tiene un detalle curioso y es que pareciera como si la criatura estuviera incompleta, pero lo que está sucediendo realmente es que es así como estos seres comienzan a aparecer, pudiendo salir de la nada en algún lugar en lo alto del cielo.
Este siguiente registro de audio proviene de una criatura a la cual se le asignó el nombre de Centinela, el cual también significa vigilante. Aquel día de su aparición todo parecería normal, pero las anomalías comenzaron tan pronto el reloj marcó las 5 de la tarde, ya que los habitantes de Río de Janeiro en Brasil comenzarían a ver que el cielo oscureció más temprano de lo habitual, además de que parecería que las nubes casi tocaban el suelo. De entre estas nubes bajas, algunos habitantes divisarían a un gigante humanoide de apariencia peculiar, ya que tenía un rostro similar al pico de un ave. Este mismo sería captado merodeando el lugar, causando temor aunado al sonido que este ser emitía. El devorador del océano, o también simplemente conocido como Sea Eater, es una de las criaturas que más han estado tomando notoriedad últimamente, además de que es de las más gigantescas. Se estima que este ser mide aproximadamente 5 kilómetros de altura, únicamente saliendo de su refugio que se ubica hasta el fondo de los mares más profundos cada cierto tiempo. Este ha sido avistado por algunas pocas personas desde 1923. Lo más tétrico sobre esta criatura es que imagines que vas en un barco en medio del mar, cuando de repente ves que todo se vuelve en una profunda oscuridad. Sin saberlo, ya nunca regresarás a casa, pues te encuentras en la gigantesca boca de la criatura. Una de las entidades gigantes de apariencia más grotesca es simplemente conocida como "nos detuvimos a mirar las vacas", esto dado que no se tiene un nombre confirmado aún. Algunos también lo llamaron como Bigger Charlie, debido al escaso pero cierto parecido con la criatura cuadrúpeda de Trevor Henderson conocida como Big Charlie. Este es parte de aquellas criaturas que siempre arriban tal y como si fueran producto de una tormenta, y asimismo también se desaparecen. Algunos piensan que comparte cierto parecido con esta criatura del video de Syriac de este fragmento. Definitivamente uno de los seres más inquietantes documentados en este canal es este, teniendo uno de los sonidos que podrían considerarse más aterradores. Este es una grotesca combinación entre una especie de ballena voladora sin ojos visibles, este mismo midiendo cientos de kilómetros de largo, además poseyendo una boca extremadamente gigantesca. Aún se desconocen de datos geográficos y el propósito de este gigante, aunque yo encontré una posible captura del lugar. Solo se sabe que fue parte de un evento destructivo en el cual varias personas serían borradas del mapa, y este fue su audio. El siguiente registro de audio corresponde a una criatura conocida como Aranea Spatialis, también llamada la entidad 200. Esta proviniendo de la dimensión de los backrooms o cuartos traseros, aquellos lugares a los que, aunque no creas, posiblemente ya hayas estado en alguno de estos, ya que existe la probabilidad de soñar con alguno de estos espacios, incluso tener sueños vívidos en donde puedes ser asesinado por alguno de los tantos seres que habitan en esos lugares. Se dice que usualmente encontrarás a esta criatura en su versión más pequeña,
pequeña, aunque esta grabación que escucharás corresponde a una de las extrañas y más peligrosas variantes de mayor tamaño. Existen fotografías que inmortalizaron el cómo ocurrieron eventos catastróficos, que se remontan incluso desde 1939. La diferencia más notoria es que estos sucesos están relacionados con eventos bíblicos, específicamente en el Apocalipsis, donde se relata las desgracias que Dios envía a los pecadores como parte de su juicio final en una serie de eventos catastróficos. Uno de estos eventos siendo conocido como las 7 copas de la ira de Dios. Este mismo es el nombre con el que se identificaría esta serie de destructivas apariciones, las cuales afectaron principalmente el continente asiático. En este caso, el sonido que escucharás es el primer suceso documentado cronológicamente, este mismo sucediendo en un lugar desconocido, aunque siendo posiblemente Rusia en el año 1939. A este se le asignaría el nombre de tornado. Cabe señalar que el número 3 en la imagen podría indicarnos que existen otros 3 registros antecesores, aún en estado de desconocidos. Esta entidad es conocida como la Nueva Llegada, y es que representa que se avecina un evento apocalíptico. Su presencia advierte un peligro inminente a la humanidad, aunque especialmente para la localidad en la que se presente. Se dice que aquellos que miren directamente a sus ojos será lo último que verán, ya que serán desintegrados en ese mismo instante. Su nivel de destrucción es devastador. The Roaming Universe es una de las criaturas más masivas registradas. Además de ser una criatura bípeda, puede mantenerse semi-erguida a pesar de su gigantesco tamaño, que fácilmente podría superar los 300 metros. Según datos encontrados, su registro ocurrió el 29 de abril del año 2012, pero su aparición sería completamente silenciada. Su nombre proviene de que en su cabeza parece como si tuviera un universo, pero esta cabeza es solo una simulación que cumple una función desconocida hasta la fecha. Este es uno de sus registros de audio. Cartoon Cat gigante es una variante de Cartoon Cat, pero cuenta con un notable mayor tamaño, aprovechándolo para desbaratar el cuerpo de su víctima con facilidad, tal y como podemos observar en esta imagen donde Cartoon Cat tiene una víctima entre sus dientes, a la cual incluso ya le ha arrancado las extremidades. En este sonido puedes escuchar cómo la carne de la víctima se arranca y cómo los huesos se van rompiendo, esto quedando como registro de aquel suceso.
El dios de la niebla azul es un ser meramente destructivo, el cual, como escucharás en el siguiente audio, causó severas afectaciones a la localidad donde este apareció. Este ser es un gigante de la categoría humanoides, midiendo 60 metros, y tal y como su nombre lo indica, su señal distintiva que avisa de su presencia es el notorio color azulado que se puede observar en la niebla que lo acompaña mientras este aparece. En este video conocimos algunos sonidos de criaturas que mínimo si existieran en nuestro mismo universo serían la causante de múltiples pesadillas, así como desgracias y múltiples ataques a humanos. Mientras hacía este video pensaba en lo interesante que sería un videojuego en donde estos seres existiesen. En fin, muchas gracias por ver y estar.